На просторах інтернету я ні разу не бачив жодного контента про машиністів сцени п'ятого розряду та, напевно, любого розряду. І я вирішив виправити це. Вам напевно потрібно знати лише, що в нас є велика сцена, мала сцена, мікросцена, карман, цех. А все остальне та, в принципі і не важливо.

Нет, ну, а тут что было за этой дверью? Останется за этой дверью. Поэтому съемочка прекращает. Мы ее тут сюда облокотим и да, вот да, так, да. сюда. Не, сюда я да. знаю, а когда А потом, когда надо, отставим. Так, стоп, Поднимаем. что мы делаем? Поднимаем. Вы там снизу, Коля поднимает, ты помогаешь ему. Да, да потом ты, э -э высотяем, а потом ты, Мы мы затягиваем, и кто-то переходит да. на вас. Давай. Облокачиваем обвертиком.

Прорал. Готовы? <связь> Раз, два, три. Поехали, Раз, два, три. Уже подняли с вами, сижал. Ананас. ананас. Вот так вот. Шо, поедем. Зайдем. Все, на сегодня наш бунт здесь.

Поляновские, точно. 13-х у нас тоже их. А у нас были? Нет, у нас были 13-е. Вот эти. Восемь, восьмерка. Ну, тут, тут нет? Но у нас где-то были просто. Восьмерку под шуном надо. Под бляшанку, под... Кильки одна упаковка, да? Или да. две? Ты пиши 100 штук. 100 штук? На это все. Ну, да, это потом. Ключи с трещоткой? надо Диме будет объяснить. Там они как не называли. по-другому называли, да. У меня не осталось этой бумажки. Ну окей, пиши туда десятки эти болты. Или тоже писал? Ничего. А ты куда? Магазин. Правильно. Хорошая реша. Что мы решим с машиной? Надо Марину выдорвать с репетиции и просить, чтобы она ее перестала. Но они сейчас доиграют, им, у них прогон. Ну, я понимаю. Опса, еще и за это время мы можем разгрузить склад, правильно? Ну, вдвоем я тоже один. Ну вот так мы и вдвоем и не будем этим заниматься. Значит, нам надо вывести заборчики и вывести сугробы. Правильно. Если он списанный уже, Нет. не списанный еще. Не так давайте его спишем. Mm. Ну, я думаю, теоретически можно. 何でこわ Як тобі працювати машиністом сцени? Дене запитання. Мені не, іноді не подобається, іноді подобається. Незалежно від дня і завдання, кого, яке мені скажуть зробити. Яке саме найтяжкіше завдання тобі доручало? Ще по чотири людини зробила бляшанку. За дві години. За дві години. В тебе вийшло не, не начальник так само. Вони може сказати, що в мене в нас. Вона. Це так. Да. Ми працюємо як команда. Що тобі подобається у машинізмі? Я навіть не знаю, насправді, що мені іноді подобається. Просто подобається. Речі іноді я роблю, одні й ті самі, а вони мені від дня або людини то більше, то менш подобається. Наприклад, мені не подобалось раніше, коли нас було семеро таскати цей машину? автів, да, машину. Ну якось я з Бурковським ми тільки двоє і протащили. Мені сподобалось це. А коли було сім, то мені не подобалось. Во-во-во! Скільки у вас? Які і усі гарнюні, справжні зірочки? Вітаємо вас в Театрі Юного Глядача на касі ілюзій Зоряний хлопчик. краще, щоб на мене напав хижий звір і роздер. за зеркал но да, они в гараже проезд нет они тяжелые? я не знаю но я думаю что нам кстати нужен mercedes он что-то сказал заре... зарядить Это пиздец. Смотри, какие у нас есть охуенные ширмы или это не ширмы? А, это не ширмы. А тут есть какие-то ширмы. Нам нужен Мерседес, Вась. сколько у меня крутых есть теперь проходочек. Вася. Да, как он идет. Делает топ-10 проходочек Вася. А нам Мерседес не нужен? Не нужен. Мы, нам же 8 зеркал, да? Одна, я вижу просто 4. 6. А это тоже нам очень нужно. Вот это да! Что ты скажешь? Супер! Супер? Вообще, да. Сейчас узнал. Не да. видно. Это было гениально! Спасибо. Монтувальники відіграють ключову роль у театрі. Вони монтують сцену, демонтують сцену, проводять вистави. Складно працювати. Напевно, так у всіх театрах. Я не знаю. Де й не зрозуміло, що взагалі ми робимо, подивляючись всього на всього ці всі відео. Ви краще до нас приходьте, ми вам екскурсію проведемо.